tuna hian North Lungleng ah kan leng dawna North Lungleng hi kho upa ani a chanchin po anga hle ni North Lungleng chanchin ilo thlerang u North Lungleng khuwa kan ti hi North le South alo pian na chan hi chimlama na thel bula son Lungleng om ve wangin sarkar lam zo khian North le South angin an da le kha kal sual na sa thei lu tu ka tun ma in chu North le South kan put na chan ani a chimlam na thel district ami so South Lungleng ane ke ni hi North Lungleng kan nia ti chuan Lungleng khoming phua chan ni an sei chu tun ma in lal lula hrei chuk lal chung le khat nai vai te khu Lungleng ah hian kham lian a lal ma dai hian an oma an ming hi kan chuya kan la mu kan la hre thei chi alawa chu Lungleng ah hian kham lian a tu le fa ten hanzina an chaya an lunga leng em maya zan tha enga ti chuan Lungleng a lal lula chung te lal chung kwa chuan lal putar lal lula tan vok pum ro sa hian pe ni ti chuan zana an chaya an lunga leng se tha te a eng si a Lungleng khuwa ni ro se kan lunga leng mai an tia Lungleng an phua ta ani ti angin puke zo la khan sia kamo chu a ming phua chan ni deuh berin kan hria a ti chuanin chu lal putar cho me tur vok an zo na chu an thlen puya piang khaming an phua chan ta a tilai kan kho then oma kho pakhat so tuna Lungleng wan ni ta so an vok zon pheina mun ani awangin vok zon khwa tin an puttir ta a chu kum sang kha zakwa somriat le panga theng khan kan kho then om so vok zon kho ming kha an puwa mai ro chu village council kan in then don khanin Lungleng wan ti in an in thak ta an khwa kha sarkar an dila tiang chuan Lungleng wan khwa kha an puta a ti chuanin vok zon par kan tia khwan an zon tha a vok zon lui khwan kan puya ti chuan vok zon puk tong kamamia khwan an chol puya ti khan ming an pu zela khorinim an then chau pui rei chu kan then thleng khan chu vok an zon na mun le ram te chu an phua chan vek ta ni chu tuna vok zon par kan hmu duai te pawh so a ming phua chan nian sei chu ni a tun hma vok zon khwa kan ti thin te pawh kha ti chuan kham lian kan lal ming thang deuh mai hi eng tikuma chiang min opti hi riat thei lawa amai ro chu sang khat zakwa sang khat zariat somkwa pali a khanin pubuanga ziak na chuan Lungleng lal kham lian chuan lekha aron zir ve a athiam thei khop maya athiam thei pol ani ti aziaka ti chuan sang khat zariat le somkwa le pasaria khan lal savunga thi thu he a in ziak boka chumi lal savunga phum zo chi achu khorini ma achuk thata a lal savunga apate kha he ta puk zinga te tanrila te aron pem kwal pui to kha lal sima ne na ada a chu lal sima ne na lai chuanin savunga khan atunu kha lal thang pui liana tupa nei tir tamai sia kha lal sima te khanin pu savunga kha an ngei tak lo wang khanin kham lian chu Lungleng ami choron fin thata a ani lal putar chak to lo kha ti chuan sang kha zare somkwa pasaria Lungleng a hian a phuma a than mun po tlang phea khian ala oma ti chuan khorinim tlang ol ti a hria a chuk san ta dai mai ni ti chuan khorinima a om hlan chuanin aizol lal savunga zok khan atunu ro pui rian ni aron tir tha a Lungleng tlang op tur hian sang khat zakwa pathuma alo luta ro pui lian ni chu ti chuan sang khat zakwa pasaria ro pui lian ni hovin reverend di zona kuta Christiana anin peta a mi pakwa lain baptisman changa chu
North Lung Leng khua a Christian din tran na le ko ran din tran na ngai ani a chu mis kum zatin na centenary po chunun North Lung Leng hian kan lom to ngeng he a he souvenir te kan siama tiang chuanin ko ran chan chin te chu kan lo ziak to a ti chuan North Lung Leng khua chu Lung Leng Wan Nelson Village Council khatin kan om renga North Lung Leng kan ni a North Lung Leng mingin Village Council a oma amero chu a ko rana te a khominga te chuan Lung Leng le vok zon ang khan kumsang kha zakwa somriat panga thleng khan kan oma mairo chu kumsang khat zakwa somriat palia Village Council then turin sarkarin na ron ti a ti chuan sang khat zariat sang khat zakwa somriat le panga tang chuan Lung Leng Wan Village Council so alo piang ta a Village Council khat kan ni lai chuan solamami sa VCP ni deuh char zo ka awang sulal omna khwani an tam zo ka wang khanin VCP hen chang deuh char ni secretary te pon oma helama chuan vice khan da thina khamliana kha kumsang kha zakwa soma khorini matanga lo le chole khan tuna lal in omna lama so na ron kai chowa lal in so sang kha zakwa som ni pakwa sa a sang kha zakwa som thuma asa zowa ti chuan a thinu khan fa pa wan hoi thangan min ople ta a chuan wan hoi thang kha Mizo India Independent nuwa khanin Mizoram atelal ba na lo ni nu khan anni so khatlan pem chowa ti chuan helaya khan union kha an turu ve sia chumia wang chuan Village Council kha alo piang ta a ti zong kha North Lung Leng chan chin chu ani Runmoy TV in lo like and subscribe back to na dam takin le